Awˬ bon uiˍ aˬ, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ-oˬ, ngaˬ law k'o awˬ na Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ, awˬ meh leh Caˬ htiˇ meh ve, ngaˬ ve kanˉ hk'aˇ k'o lehˬ, k'awˇ taˇ Hehˉ paˍ liꞈ k'awˇ taˇ taˍ leh 12 taˇ ve yaˇ htaꞈ shiˍ ve, yaꞈ nyi chi teˇ hkui shiˍ ve leh, peuˬ ha-oˬ, hpehˇ ha leh hehˍ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hto daꞈ k'oˍ daꞈ laˇ gaˇ ve k'o, awˬ na mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te dawˇ taˍ ve, nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te dawˇ mawˬ taˍ leh, nyi ma hk'aw keu-a ve, yawˇ hui k'oˆ laˇ hto laˇ gaˇ kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ laˬ maˇ gaˬ leh, ngaˬ ve mawꞈ k'aw k'awꞈ caˉ leh nawˬ hui htaꞈ co kaꞈ teˇ peu-eˬ hto daꞈ laˇ mehˍ. Maˇ cawˇ ve law k'oˆ k'o awˬ hk'e taˇ na ha. Cawˇ taˍ te taˍ ve law k'oˆ k'o lehˬ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ te leh, awˬ na mvuhˇmiˬ kaꞈ, awˬ oˇ hpaˇ geh kaꞈ k'awꞈ taˇ leh k'awꞈ guiˇ cawˇ leh hehˉ. Awˬ hawˉ k'o, ngaˬ hto yehˬ laˇ ve yoˬ. Chaw na mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ k'o lehˬ, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ, nawˬ hawˉ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ k'ai taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ mawˬ jaˇ ve, nyi ma hk'aw dawˇ keu-a ve, hk'aˬ htaˇ teˇ nyi k'awꞈ mawˬ daꞈ-a naˍ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ-a naˍ le. Hpfuhˆ daꞈ ha mawˬ daꞈ ha gaˇ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ha gaˇ ve, k'awꞈ k'oˆ-a laˇ k'o, chi beuꞈ ve nyi aˉ nehˉ ve Laˇ huˍ hkawˇ awˬ suhˉ ve ceh k'oˆ daꞈ naˍ, maˇ heˆ leh peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ piˍ ve chaw mawˇ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ shawˍ daꞈ hpehˇ daꞈ nyi gaˇ naˍ, chi kaꞈ awˬ hk'e dawˇ mawˬ jaˇ ve yoˬ. Hpfuhˆ ha nyi gaˇ ve yoˬ lawˬ. Hk'e te leh k'awꞈ taˆ la ha laˇ teˇ yanˇ, yawˇ hui chi teˇ pawˆ law k'o k'o awˬ hk'e, htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ k'awꞈ taˆ la leh cawˬ k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ leh, nawˬ hui htaꞈ hto peu ha laˇ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ oˇ law oˇ caˉ htaˇ ceh kaꞈ awˬ hk'e k'oˆ taˉ taˍ ve, hpaˇ ma nuˬ ma keunˍ daꞈ hpaˇ daꞈ ve k'o, teꞈ nyi k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve nyi haˉ cawˬ k'oˆ kaꞈ mawˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui nyi ma hk'aw cawˇ ve k'o, hpfuhˆ daꞈ mawˬ daꞈ ve nyi haˉ gaˬ la ve yaˇ law mehˍ. Ngaˬ aˉ nehˉ ve mvuhˇmiˬ ve yiˬ miˉ hpeꞈ hpaw ha laˇ-oˬ nyi, ngaˬ hui kaꞈ tawˆ la leh ca nyi la hpehꞈ. Nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ la leh ca guiˇ la loˬ. A viˉ a nyi geh awˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ la loˬ. Chi ve law k'o awˬ hk'e, mvuhˇ hawˉ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ tawˇ tehˬ ma nyi ma hk'aw keu-a leh kuˬ laˇ ve, hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi ve a peuˬ taˉ k'o, ngaˬ a jaˇ ve a shawˉ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ k'oˍ daꞈ htaˇ teˇ hkui, naꞈ uˉ hk'aˬ daꞈ htaˇ teˇ hkui, k'awꞈ na daꞈ piˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hawˉ miˬ awˬ hk'e awˬ kuiˬ awˬ miˬ daꞈ jaˇ ve law k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi hk'e cawˬ-a tehꞈ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ nyi leh mawˬ taˉ leh, teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ hk'e te leh te caˇ muiˬ caˇ ve le k'oˆ piˇ na piˇ leh, yawˇ hui awˬ hto laˇ ve, A viˉ paˍ-oˬ, ngaˬ hui geh awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ te kaꞈ g'a caˇ mawˬ k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve, Aˬ, chi pa taw leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ hawˉ miˬ ve chi awˬ hk'e hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'e naˉ naˉ maˇ heuˆ ve chi pa taw leh hehˉ aw tehꞈ dawˇ laˇ ve, ngaˬ law k'o awˬ hk'e chaw naˉ mvuhˇmiˬ ve leh awˬ hawˉ miˬ kaꞈ gaˬ taˉ ve awˬ teˇ taw g'a mawˬ taˉ ve ceˇ. K'awꞈ te leh awˬ hk'e chaw naˉ mvuhˇmiˬ ve k'awꞈ k'oˍ daꞈ piˇ ve k'o, awˬ hawˉ miˬ leh mvuhˇ lehˬ miˬ lehˬ leh mvuhˇ daꞈ miˬ daꞈ leh mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ mvuhˇ hkeuˆ miˬ hkeuˆ leh, hk'aˬ htaˇ teˇ hkui te kaꞈ g'a caˇ ve ceˇ hk'e k'oˆ ma k'oˆ ma k'oˆ piˇ k'o, heuˆ, a ca nyi ha gaˇ tehꞈ chaw naˉ mvuhˇmiˬ ve awˬ hpaˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˇ kaꞈ hk'e tiˉ te dawˇ a ve yoˬ. Nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ teˇ nyi hpfuhˆ daꞈ mawˬ daꞈ a naˍ tehꞈ, nyi ma hk'aw hpfuhˆ daꞈ mawˬ daꞈ ha gaˇ ve hk'e cawˬ a ve. Hk'e te leh nawˬ hui awˬ hk'awꞈ htaꞈ chi naˉ maˇ heuˆ. Ngaˬ hui chaw naˉ mvuhˇmiˬ law k'o awˬ hk'e, teˇ hk'awꞈ ve law k'o awˬ hk'e, awˇ yaˇ feuˍ leh, mvuhˇ lehˬ yaˇ, mvuhˇ yiˍ yaˇ, mvuhˇ gawˬ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ, awˇ yaˇ feuˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ lehˬ yaˇ htaꞈ meuˉ maˇ te leh awˬ kuiˬ awˬ miˬ te leh awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a yaꞈ taˉ k'o, maˇ g'a caˇ-o ve leh yoˬ k'o, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ te leh chi k'o, chi pa taw leh hk'awꞈ te ve k'oˆ k'o lehˬ, heuˆ tehꞈ heuˆ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a yaꞈ leh teˇ geh k'awꞈ shaw k'awꞈ te hk'awꞈ leh, teˇ hk'awꞈ ve te leh, hkeuꞈ caˇ muiˬ caˇ taˍ ve hkeuꞈ tawˆ muiˬ tawˆ la taˍ teˇ geh teh leh caˇ k'oˆ la hk'awꞈ caˇ ve te ve zuhˆ zuhˆ ve awˬ chi pa taw mehˍ. Awˬ hawˉ miˬ ve a viˉ a nyi teˇ g'aˇ-oˬ, na g'a-oˬ naˍ, hk'e ceh yoˬ mehˍ.